komin hérna í heimsókn til hans Palla, stundu kallaða Moldi, því að hann er svo samtengdur náttúrunni, orku náttúrunnar, að hann hefur meiri sá smakkað mold. Hér er hann að vinna með fallega steina og orkun og þeim. Við skulum heyra aðeins hvernig Palli lítur á hlutina. Palli, við fengum ábendingu að þú væri nú sennilega meira náttúrubarn heldur en svona meðaljón. Þú ert mjög tengdur náttúrunni, nýtir hana í því sem að þú ert að gera og ert, já, kannski tengdur bara á mörgum sviðum náttúrunni. Út af hverju? Ég, það er kannski ekki þetta að svara því sér líku. Öðruvísi en sko, það bara er þannig. Og hefur alltaf verið þannig. Þó maður hafa kannski týnt sér á ýmsu stöðum í gleðinni, þá hefur maður alltaf haft þetta að leita til náttúrunni. Og þú ert mikið að hugsa út í orkuna í steinunum, alheims orkuna, orkuna okkar, náttúrunnar. Hvað getur aðeins útskýrt fyrir okkur svona, hvað ég segja, þinn hugsunar gangi eða þitt starf? Já, sko minn þágangur byggir á því að sko, það sé ekki tilviljun til. Þetta sé einhver tilgangur með því að maður fæðist og þá fer kannski lífið hjá mér svona frekar ég að reyna að finna þennan tilgang. Veistu, út af hverju allt þetta sem maður hefur kannski gerst í lífi persónunnar, veist, til þess að raunverulega hafa einhvern möguleika á því að skilja að þetta var allt eins og það átt að vera. Þannig svona getur maður sætt sig við svo margt. Og út frá hérna þessu ertu að vinna með orkusteinana. Já, meðal annars sko að náttúrun er náttúrulega, við erum náttúrulega byggð upp á náttúrunni. Má segja, allt í okkur er bara náttúran, bara blóð, bein og hvað sem er. En við höfum okkur kannski þannig að við aðgreinum okkur frá jörðinni í staðins að laða staðinni. Við erum alltaf á fullferðinni og flýtum okkur hratt og mikið í burtu frá öllu. Þegar við áttum okkur á því að við þurfum að komast tilbaka, má segja, til þess að finna bara það sem við erum, við erum bara hluti af, veist, náttúrunni. Í staðins að eyðileggja ekki allt saman, þá ættum við frekar að sko þiggja það sem hún gefur okkur. Þú ert nú vel staðsettur upp á orku að gera hérna undir Snæfisjökli á Hellissandi, nánatiltekið, og þú ert nýbúin að fóstra hús, gamalt hús. Hvernig kom það til? Já, það bara kom til þannig að þegar maður var kominn í þrot með kannski allt sitt líf og réð ekki neitt við neitt, í tengslu við skuldir og annaði þeim dór. Þá einfaldlega gafst maður bara upp og hérna fór svona sína af sér svona hegðun sem að var bara eins og var í gamla dag. Fór bara að drekka brennivín og skýt samum allt og gaf bara dauðan og guð í allt saman og hafði engan áhuga á sér lengur. Þá er bara allt í hennu bankaði upp í dyrnar hjá manninni og maður spurði bara að því hvort að ég sé til í að taka við þessu húsi. Það sem svona svolítið vitað að ég geti gert ýmislegt með höndunum og sköpun og öðru slíku. Og ég var smá tíma að svona átta mig á því sko hvort það væri það sem ég vildi og hérna færðist aðeins undan stund þangað til ég raunverulega ég trúði að sko það var meining á bakvið þar sem var sagt og ég þáði húsið sem betur fer og það er bara eins og hafi orðið bara umskipti á lífinu, veist, að eitthvað til að lifa fyrir og lífi bara svona einhvern veginn upp frá því það bara gjörbreytist til þess betra. Þannig að hérna, lífið getur svo sannlega komið manni óvart. Algjörlega, þegar þú ert tilbúin og þegar þú lært þína lexíu í raun og veru vegna þess að lexían er sko að bara hvernig ferðu með hlutina sem þú öðlast. Veist, það er ekki endalaust að segja að ég get alltaf fengið eitthvað nýtt í staði. Einhvern tímann kemur að því að þú lendir einhvers staðar þar sem að þú ert bara við veng.
átti enga undankomu. Og stundum er þannig að þú gefst þar upp. Stundum er þannig að það bara opnast einhverja dyr sem í þessu tilviki var þannig. Þá ef maður öðruvísi heldur maður var þegar maður hérna óð bara yfir alls. Og hérna ertu búin að búa til fallega aðstöðu fyrir þessa muni, þú ert með vegstæði, komið upp sána, þetta er hérna, að verða ansi gott, hvað ég segi, þetta er að verða hérna heilt þorp á þúfunni hjá þér. Eru gestir velkomnir? Að... Já, fyrir mér er það þannig að í þessu húsi eru 3-4 íbúðir og hérna margir hafa verið að leggja mér að fara út í svona einhvern rekstu, Airbnb eða eitthvað hérni. En ég haldi þessu bara þannig opnu að allt er tilbúið og fólk sem kemur það fær bara að sofa og éta og spjalla og hérna. Þannig þetta ég lít ekki á þetta sem endilega sko eign mína heldur sem eign einhvers annars. Og ég fékk þá bara það kannski hlutverk að svona vera svona einhvers konar gæslu maður yfir húsi sem að mér finnst eitt merkasta hús hér á Hellissandi.